«Этничность в художественной литературе гагаузов» kiyadı, avtorun Nikoglo Diananın laflarına görä, onun anasına, Nikoglo Neonilaya adalıydı. Onuştan prezentaţiya da adalıydı anasının anmasına deyni. Neonila Nikoglo bütün yaşamasını bibliotekada çalıştı. Kızını da, paylaşêr avtor, literatura dünnesinnän o tanıştırdı. Мама меня приобщала к литературе, в том числе и к гагаузской литературе тоже. Естественно, к переводной. Anam beni literaturaylan tanıştırdı, gagauz literaturasınnan da hep ölä. Uşaklıımdan bilärdim, kim o Karaçoban, Kuroglo, Baboglo, hepsi resimcileri dä bilärdim. En ilk, kim o Savastin hem Pötr Vlah. Hepsini bilärdim, neçinki anam kultura sferasında çalışardı. Это прежде всего Дмитрий Иванович Савастин, это Пётр Влах. Вот. Я всех деятелей знала, потому что мама работала в сфере культуры. «Этничность в художественной литературе гагаузов» kiyadı 2022-ci yılda tiparlandı, açan avtorun anası taa yaşardı, ama ofiţial prezentaţiyayı kararlandı sade şindi geçirmää. Kiyadın temel tematikası, paylaşêr Diana Nikoglo, 20-dän zeedä gagauz avtorların yaratmaların analizi, nesoy onnar milletlik temasını kendi yazılarında açıklêêrlar, ne birleşik hem ne ayırılêr. Этничность — это представление о своей родине, представление носителя культуры гагаузской о своей родине, представление. Ne o milletlik? O gagauzların annaması hem düşünmekleri, ne o vatan, nesoy ana dili için düşünerlär, inan için, dedeleri için. Hepsini bunu yazıcılar kendi yaratmalarında açıklêêrlar. О своих предках. Кто были предками гагаузов, да? И вот писатели всё это отражают в своих произведениях. Kendi aklına getirmeklerinnän Nikoglo Diananın anası için hem avtorun bilim işleri için anasının kolegası Evgeniya Lülenova paylaştı. Автор анализирует творчество. Diana Nikoglo gagauz avtorlarının yaratmalarına analiz yapêr, aaraştırêr te o momentleri, neredä gagauzların milletlii belli ediler. Bu pek bir faydalı bir iş. Гагаузских писателей на гагаузском, на русском языке. «Этничность в художественной литературе гагаузов» kiyadın sayısı 100 ekzemplär kurêr. Onnarı avtonomiyanın bibliotekalarına daatmaa plannanêr. Lüdmila Novak, Grigoriy Stavilov, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.